Агрохолдинг Чува чӑх-чӗп предприятине аталантарать. Нумаях пулмасть унта ҫӗнӗ производство йӗркеленӗ. Кивелнӗ хатӗрсене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ. Ҫакӑ ӑна ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлесе кайма май панӑ. Унти лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Предприятие ертсе пыракансем ҫитес виҫӗ ҫулта ӑна аталантарасси ҫине пусӑм тума палӑртаҫҫӗ. Чи малтан организацие Чува ятпа улӑштарнӑ. Халь продукцин пахалӑхне ӳстерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрлешӳ директорӗ Иван Панин каланӑ тӑрӑх, цехри автоматизациленӗ хатӗр перекетлӗ ӗҫлеме пулӑшать. Кунта ытларах тупӑш илмелли майсене шыраҫҫӗ. Куратпӑр, кунта ӗнтӗ ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳсет, ӗҫ укҫи те ӳсет. Мӗншӗн тесессӗн кунта ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ продукцисем туса пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫынсене валли те ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем, ӗҫ укҫи пысӑкланмалли майсем туса пама пултарӑпӑр. Куратпӑр, пирӗн пӗрле ӗҫлемелли енсем, пӗрле ӗҫлемелли проектсем ҫак предприятипе питӗ нумай. Предприятире аш-какай тирпейлемелли ҫурма автомат хатӗрсене улӑштарнӑ. Ҫакӑ шурӑ аш туса илессине 30% ӳстернӗ. Ҫавӑн пекех кунта аша шӑмминчен уйӑракан оборудование ҫӗнетнӗ. Ҫакӑ продукцин пахалӑхне ӳстерме тата ӗҫе хӑвӑртлатма май панӑ. Апат-ҫимӗҫ халь ҫӗнӗ хуплашкапа тухать. Маринадланӑ чӑх какайне сывлӑшсӑр хутаҫра кӑлараҫҫӗ. Сӑмах май, ӑна ҫавӑнтах пӗҫерме пулать. Анчах унччен этикеткине вистеме манмалла мар. Агрохолдингра туса кӑларнӑ котлетсемпе чӑх какайне тата ытти продукцие хӑнасене тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Олег Николаев техӗмлӗ апат-ҫимӗҫе ырларӗ, предприятие патшалӑх енчен пулӑшасси пирки каларӗ. Ҫак продукцине тата самаях чикӗ лешене янӑ пирки ку куратпӑр ӗнтӗ ҫак предприятийӗн пуласлӑхӗ те питӗ аван. Унсӑр пуҫне предприяти халь кӑна мар ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать тата малашне те самаях питӗ пысӑк тӗрлӗ енлӗ инвестпроекчӗсене пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ку ӗнтӗ инкубаци ҫӑмартисене тӑвасси те, ку ҫӗнӗ производствӑсене йӗркелесси те, ҫӗнӗ комбикормсем тӑвасси тата ытти самантсем те. Пӗрлешӳ экспорт енӗпе лайӑх кӑтартусемпе мухтанма пултарать. Пӗлтӗр Чува организаци чӑх какайӗнчен тунӑ продукцие ытти ҫӗршыва ӑсатассипе вунӑ лайӑх предприяти йышне кӗнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Данилова, Андрей Шоклев.